Halo. Tes, tes, tes. Selamat hari Minggu, banta haganupan. Parlobei sahali tong hanami, selamat datang, janah selamat beribadah ma hubani hita haganupan, kuria GKPS Harapan Indah. Sonai age hubani nasiam na adong i lantai dua. Goran ni minggunta sadari on ai ma Minggu Epipanias. Janah model ibadahta ai ma model D, bahasa Simalungun. Sadari on manggalang hu lobei do hita galangan kotak, ai ma Peruntukanni untuk diakonia GKPS. Ipangindohon hanami hubani hita haganupan, ase ulang mengganggu acara ibadahta, ase segala bentuk alat komunikasi inonaktifhon. Sonari ibere hanami panorang hubanta untuk saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Pungkah hita ma ibadahta. Marhite mandoding ma hita, marhite doding Haleluya nomor 496, ayat 1 pakon ni ayat 3, Idilo Tuhan Naibata. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martarima kasih bani Naibata, na dob pataluhon nasiam marparbagianan bani siteanon ni halak na mapansing ibagas haliharon. Ia do na paluahkon hita humbani kuasa ni hagolapan, anjaha ipapindah do hita hubagas harajaon ni Anak na hinaholongan ni uhurni in. Ganup ari do in ronsi tahun hu tahun. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus Kristus, Raja ni kuria in, mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani domma ipatalar, janah ipajonah Ham hataMu i tongah-tongah nami, gabe marianan hanami ibagas haliharon. Dompakkon Ham ma bohiMu in hubannami, ase pansing, janah lambin totap haporsayaonnami, anjaha ondos hanami hu haluahon ampa hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasirsir hita use dodingta, marhitei doding Haleluya nomor 23, Jesus do haholonganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada sagala na adong, sibotoh haganup anjaha Naibata parpintor. Iajari Ham do hanami, ase mangkamalaskon pasu-pasu na dob ipaondos Ham hubannami. Tapi gati do lang ihasonangkon hanami sibere-bereMu, janah iajamkon hanami do gogoh, pingkiran, sonai age uhurnami sandiri, laho mansuhuni sura-suranami. Jajat na hurang podas do pangahapnami martambah sinadongan, gabe ipindahi hanami parhiteian na so tiba dalanni. Lang homa ipake hanami panorang na binereMu in ibagas gok tanggung jawab. Gati do lolei hanami laho mangindahi Ham, halani mamparayak arta na laho salpu in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu, mangidah ganup dosa pakon hajahatonnami in. Hartuki Ham ma uhurnami, ase ulang inunut hanami be mangkorjahon dosa pakon ganup na jahat in. Topa Ham ma uhur na bayu marhitei TonduyMu, ase tongtong hanami manggoluh ibagas hapintoranMu, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Sasap Ham ma dosanami, anjaha jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonKu ai songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonKu songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Pasirsir hita use dodingta, marhitei doding Haleluya nomor 80, ayat 1 das hubani ayat 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Korintus 12 ayat 1 das hubani ayat 11. Sibere-bere partonduyon. Anjaha pasal sibere-bere partonduyon, nasiam sanina, seng dear uhurhu lang mamparbotoh nasiam. Ibotoh nasiam do, sanggah sipajuh begu-begu ope nasiam, na dob itogu anjaha isaret do nasiam bani gana-gana na longah. Halani ai hupabotohkon ma bani nasiam, seng adong halak na marsahap marhitei Tonduy ni Naibata mangkatahon, hona papa Jesus, anjaha seng adong na boi mangkatahon, Jesus ai ma Tuhan, anggo lang marhitei Tonduy Na Pansing. Bagei do sibere-bere partonduyon, tapi sada do Tonduy. Bagei do horja pangidangion, tapi sada do Tuhan. Bagei do hagogohon, tapi sada do Naibata, na mangkorhon haganupan ai ibagas haganup. Bani ganup do ibere patalar ni Tonduy in, ibahen hadearon ni ganup. Bani na sada ibere marhitei Tonduy in hata hapentaran, bani na sada nari hata habotohon romban hubani Tonduy na sasada in. Bani na legan use haporsayaon marhitei Tonduy na sada in, bani na legan sibere-bere pamalumkon marhitei Tonduy na sasada in. Bani na legan hagogohon mambahen halongangan, bani na legan panjahaion, bani na legan panimbangion pasal bagei ni Tonduy, bani na legan marsahap ibagas hata na legan, anjaha bani na legan use patorangkon sahap ai. Tapi haganupan ai ihorjahon Tonduy na sada in, palegan-legan ibagihon bani ganup romban bani rosuh ni uhurni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Pasirsir hita use dodingta, marhitei doding Haleluya, nomor 351, ayat 3 pakon ni ayat 5. Di atas ni onjolan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliabas, marhitei Tonduy Napansing. Na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita. Pasirsir hita use dodingta marhitei doding Haleluya nomor 381 ayat 2. Ringgas ahu pangaranto. Ringgas ahu mangkatahon hata ni Tuhan in, buei do halongangan humbani na hinan. Dihut ma maruli bai hasonangan in, janah huhaporluhon pangadilankon in. Tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lobei tarambilan goran ni Tuhan in. Tangar hita hasaksian humbani sahalak inang. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Zona indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti, kan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Mari kita berdoa. Puji-pujian pakon tarima kasih do totap hatahonon nami hu Bamu Tuhan, na domma ibere Ham hanami Tuhan goluh ibagas pagi ni ari on Tuhan. Ini semua Tuhan bukan karena kuat kuasa, bukan karena kuat kami Tuhan, tapi karena kuasa Tuhan selalu ada di dalam kehidupan kami. Jemaat GKPS Harapan Indah, begitu juga keluarga kami Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, biarlah senantiasa Tuhan tetap melindungi kami di dalam menjalani hari-hari kehidupan kami Tuhan. Terutama Tuhan, kami rindu Bapa untuk memiliki gedung yang permanen di dalam gereja GKPS Harapan Indah ini Tuhan. Holong atei-Mu Tuhan, pasada Ham hanami Tuhan. Bere Ham Tuhan uhur na baru hubani hanami haganup, humbani majelis, pimpinan majelis, das hubani jemaat nami Tuhan. Ase sada uhur hanami Tuhan manonggohon aha na gabe sura-sura nami ibagas kuria GKPS Harapan Indah on Tuhan. Tapi ai pangindoan nami Bapa, tapi harosuni Ham ma na jadi ibagas kuria GKPS Harapan Indah on Tuhan. Sihol tangaron nami ma Tuhan, ambilan na iboban ni Bapak Pendeta Raja. Biarlah firman yang akan kami dengar itu Tuhan, bisa kami terima di dalam hati dan kami bisa melakukan itu di setiap kehidupan kami. Tarpuji ma Ham Tuhan, ampuni Ham ma haganup dosa nami Tuhan. Haleluya, amin. Mandoding hita. Pasirsir hita use dodingta, marhitei doding Haleluya nomor 54, ayat 2 das hubani ayat 3. Puho ma parbegu-begu. Tangar hita ma tingting ibanta ibagas na saminggu on. Shalom. Shalom. Horas, sobat haganupan. Horas. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Sadari on hita dilayani Bapak Pendeta Raja. Sonari masuk ma hita hubani tingting banta sadari on, na parlobei ma i keuangan. Total kas minggu berjalan bahat ni sadari on 129.558 rupiah. Duit na masuk banta sadari on, na parlobei ma i galangan ibadah bona tahun parhorja bani ari Sabtu tanggal 15 Januari 22, kantong kas pusat bahat ni 250.000, kantong untuk kas kuria bahat ni 292.000. Na paduahon, na jalo do persembahan bulanan humbani keluarga Bapak Daniel Simarmata, bulan Januari bahat ni 100.000 rupiah. Na patoluhon, na jalo do homa persembahan bulanan humbani Bapak Calon Esia Maruli Haloho, dua bulan Desember Januari, bahat ni 200.000 rupiah. Na jalo do homa humbani Bapak keluarga Esia Maruli Haloho, persembahan untuk ujung tahun bahat ni 100.000, untuk bagal ni uhur pembangunan bahat ni 200.000, tumpu haganupan 500.000. Na paopatkon, na jalo do persembahan bulanan Januari keluarga Bapak Rudiat Sumbayak bahat ni 100.000. Total duit na masuk bahat ni sadari on 1.242.000 rupiah. Sai ipasu-pasu Tuhan ma ijon padalan bani harus. Na paduahon, warta jemaat bani Minggu 16 Januari 2022, na parlobei ibadah anak sekolah minggu sadari on, kelas besar masuk jam 9.30 WIB, lantai tolu, petugas MC Kak Mareni boru Saragih, firman layani Kak Lydia, kelas kecil masuk jam 8 atau jam 6 via Zoom. Petugas MC Kak Marcella, firman Kak Anna Sinaga. Na paduahon, sermon lokal majelis calon ST dan calon SY GKPS Harapan Indah akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 19 Januari 2022. Waktu ni jam 7 malam. Tempat GKPS Harapan Indah. Na patoluhon, jemaat yang masuk atau pe na tambah bani sadari on telah diterima surat pindah GKPS Harapan Indah, ai ma Bapa Arion Audia Saragih, Inang Melpa Fitri, niombah ni sidea sada, ai ma na margoran Dominik Masilian Saragih. Undangan nami jongjong keluarga ai. Lang roh tene. Oh iya. Oke. Alaman ni sidea, Jalan Sakura, Blok C, nomor 493K, RT 05, RW 05, Kelurahan Kranji, Bekasi Barat. Na paopatkon, na hadir bani Sermon Hadomuan Majelis CST CSY Resort Cempaka Putih bani tanggal 13 Januari 22, bahat ni 18 halak. Na palimahon, na marminggu sadari on, bahat ni 59 halak. Na paonomhon, kalender domu domma adong i gareja, jadi anggo na sihol mamboli hargani kalender ai 25.000 rupiah. Na terakhir, na martugas bani tanggal 23 Januari 22, minggu na roh, ambilan Pendeta Enos, Bapak Paragenda, Bapak Sintua Peri Nelson Sinaga, Tubuan Doding, Inang Sintua Betnami Munte, Tingting, Bapak Sintua Hamonangan, Panggalang, Bapak Camat Hamser Munte, Panggalang 2, Bapak Sintua Mewah Sinaga, Pemerhati, Bapak Camat Janerson. Bagi jemaat GKPS Harapan Indah yang rindu untuk memberikan persembahan ibadah Minggu, BNU dapat memberikan melalui transfer rekening yang tertera di lembaran kita minggu ini. Sonai ma tingting banta minggu on, sai pasu-pasu Tuhan ma hita haganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami na marayak i atap. Terima kasih tong hanami hubamu Bapa, ibagas sadari on. Boi dope hanami, hanami Tuhan, marminggu ibagas sadari on ibagas na dia. Bapa. Nai do homa Bapa, kurang do marbasan hanami, tingting ibagas sadari on. Akan ipanai Bapa, pondok hu tanganmu ma haganupan, ase mardalan serta pasu-pasu haganupan, aha pe na laho jokon nami, profesi nami, baik kegiatan-kegiatan seksi, seksi-seksi Bapa, haganupan ai, Ham ma tongtong na martumang. Hidup pohon kolom ni atemu, Bapa, jala Ham ma tongtong na martumang. Goran Yesus Kristus hanami martonggo. Amen. Mandoding hita. Paima itangar hita ambilan na laho ipadas Bapa Pendeta Gresindo Raja Sinaga, ase pasukur hita uhur pakon pikiranta. Mandoding hita marhitei doding Haleluya nomor 57 ayat 1 pakon ni ayat 3. Na potap ma panondangin, na mangatasi haganup sagala parsinarsan. Sondangan in, na sihol mansinarsan. Yesus, uhur, Damei-Mu ma Tuhan na mangatasi pikiran pakon paruhuran nami, sihol manjalo, manangar, janah mandalankon parentah-Mu marhitei hata-Mu na mapansing in, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Shalom ma hubani hita ganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa hubani hita ganupan, kuria na adong i gereja lantai 2, sonai homa na mandihuti ibadah secara live streaming, ase nami padaskon selamat hari Minggu pakon selamat tahun baru ma hubani hita ganupan. Shalom. Shalom. Bapak Inang, sonai homa jemaat terkasih, kuria GKPS Harapan Indah, bani panorang on Minggu paduahon dob Epipanias, ambilan ibuat humbani Psalmen 36 ayat 6 das hubani ayat 11. Psalmen 36 ayat 6 das hubani ayat 11, ase dear ibuka hita firman Tuhan dari Mazmur atau Psalmen 36 ayat 6 das hubani ayat 11. Kita baca secara responsoria tene. Hanami membaca ayat genap, Bapak Inang baca ayat ganjil. Psalmen 36 ayat 6 das hubani 11, baca hita secara responsoria. Ham Jahowa, sundol do ronsi langit idop ni uhur-Mu, anjaha hasintongan-Mu das do bani hombun. Matini in idop ni uhur-Mu, Ham Naibata. I linggom ni habong-Mu do marlingot anak ni jolma. Ai i lambung-Mu do bah tubuh hagoluhan. Ibagas haliharon-Mu ididah hanami haliharon. Torus ma toruhkon Ham idop ni uhur-Mu bani na mananda Ham, ampa hasintongan-Mu bani sibujur uhur. Mari kita sambut firman Tuhan dengan nyanyian Haleluya nomor 18 ayat 1, Hata-Mu ale Tuhanku, arta siharganan ai. Hata-Mu ale Tuhanku, arta siharganan ai, sai palopot bai uhurhu, ulang lang hujolom ai. Lang do seng be sijolom ai, hata na madear in, pama na baen onjolan, iakon saya. Bapak Inang hita ganupan, malas uhurta boi hita pajumpah use bani tahun na baru on. Jadi memang bani tahun 2022 on dope hanami mangidangi i kuriata GKPS Harapan Indah. Jadi hanami kembali lagi martonggo manonggohon hita ganupan, ase boi hita lambin marmalas ni uhur ibani tahun na baru on, mangahapkon pasu-pasu ni Tuhan. Amin. Ya, kita akan menerima berkat Tuhan dari firman-Nya. Ya, ase pe i luar dalam kondisi hujan, janah kondisi dalam ruangan gereja juga agak sejuk, mungkin agak tertunduh tene. Ya, porini tarpodom pe nasiam lampa lama hua. Ya, Yang penting kan laho modom pe susah do da. Adong do halak lang boi modom, ya, sampai masuk rumah sakit. Nah, jadi ya, daripada masuk rumah sakit lebih bagus tetap modom di gereja kan, ai do kan. Iya. Bapak Inang hita ganupan, jemaat terkasih, adong ma sada halak na baru roh hu gereja. Iya, dia dalam rangka mengunjungi keluarganya dia, ke rumah keluarganya. Janah tuduh pas hari Minggu, iarahkon keluarga ni ai ma hu gereja. Nah, das ia i gereja, on cerita ni on i Chicago tene, di luar negeri. Nah, agak daoh do Chicago on. Nah, jadi das ia i gereja ai, ididahni ma i atas ni gereja ai, kan dong biasa ni tulisan i atas gereja, God is love. Nah, jadi Tuhan itu adalah kasih. Parhidup ni uhur do Naibata. Ya, jadi ditulis God is love. Nah, jadi rupanya ketika dilihatnyalah tulisan itu di atas gereja itu, dikatakannya sama keluarganya, "Eh, lang tongon tulisan ni atas gereja nasiam on, gantih ma in," nini. Ya, jadi bisa kita bayangkan, Inang, ya. Dilihatnya di gereja itu God is love, Tuhan itu kasih. Tapi dia katakan, "Nggak betul itu," katanya sama keluarganya yang tadi dia singgahi itu. Dia merasa panas, lalu dia kemudian menangis. Heran ma keluarga ni on, "Kenapa kau? Kenapa tiba-tiba panas? Kenapa tiba-tiba nangis?" Dia teringat tadi, oh, katanya tadi, "Nggak betul itu, Tuhan itu kasih. Lang tongon Tuhan itu parhidup ni uhur. Ya, Tuhan itu tidak punya kasih, dia kejam." Nah, kenapa rupanya? Kenapa? Apa yang kau alami? Kenapa tiba-tiba kau panas, tiba-tiba kamu emosi, menangis melihat tulisan itu? Rupanya, Bapak Inang, orang itu mengalami trauma. Dia mengalami akar pahit dalam hidupnya. Dia punya masalah dalam hidupnya, dia punya kekecewaan dalam hidupnya, sehingga dia kecewa dan merasa menyalahkan Tuhan. Ya, dia tidak lagi merasakan kasih Tuhan. Makanya dia bilang, "Lang tongon Tuhan itu pengasih dan penyayang." Dia trauma, dia menangis, dan dia kemudian bertanya sama keluarganya itu, ya, pulang dari gereja. "Ya, ini masalahku, ini, ini, ini." Lang pala ipatugah hanami tene apa masalahnya, ya. Karena rahasia do anggo masalah konseling, rahasia do anggo masalah konseling artinya. Jadi dia bilang, "Begini, begini, begini, ada akar pahit dalam diriku. Tuhan nggak pengasih," katanya. Jadi dikatakannya, "Gimana caranya ya supaya aku," ya, dia juga tidak mau sebetulnya, tidak mau sebetulnya dia kecewa dan menyalahkan Tuhan. Dia tidak mau sebetulnya ragu pada kasih Tuhan. Tapi dia tidak tahu bagaimana caranya supaya keluar dari trauma itu. Dia sudah mau keluar dari rasa sakit hati, dia sudah mau keluar dari rasa ketakutan, tapi tidak bisa, belum mampu. Dia minta tolong, "Tolonglah aku, doakan aku. Sonaha ase boi au mengalami perubahan." Nah, Bapak Inang haganupan, inilah tujuan dari firman Tuhan pada hari ini, mengatakan Tuhan adalah kasih dan setia. Tuhan adalah parhidup ni uhur. Tuhan adalah yang na sintong. Nah, inilah yang menjadi tema kita pada ambilan minggu ini, di tahun baru, di minggu kedua Epiphanias ini. Bapak Inang hita haganupan, sebetulnya masalah kita itu adalah bagaimana mindset kita melihat apa yang kita alami. Itu sebetulnya inti permasalahannya. Mindset kita itu kepada masalah kehidupan itu semuanya mempengaruhi perasaan kita. Ketika kita melihat suatu masalah dari sudut pandang negatif, memang betul kita akan bisa merasakan ini salah, itu salah, aku kecewa, aku putus asa. Tetapi ketika kita melihat dari sudut pandang yang positif, maka hidup ini juga akan lebih positif. Inang Bapa hita ganupan, seringkali kita mencoba untuk mengukur kehidupan ini dengan ukuran pikiran kita sendiri. Seringkali kita mencoba mengatur hidup kita sendiri, tapi tidak mau mengikuti aturan dari yang menciptakan kita. Seringkali kita melihat hanya dari sudut pandang atau dari hanya pikiran kita sendiri, hanya mengandalkan diri sendiri. Seseorang yang cenderung menilai orang lain dengan standarnya sendiri, ya, dengan ukurannya sendiri, tidak melihat ukuran dari Tuhan. Kalau ada seseorang yang tamak, ya, yang rakus, Dia pikir orang lain juga rakus, dia pikir juga orang lain tamak. Ketika ada seseorang yang egois, dia juga pikir orang lain juga egois kok. Ketika ada orang yang pernah melakukan perzinahan, cenderung dia berpikir bahwa orang lain juga pernah kok berzina. Ketika ada orang yang cenderung pembohong, dia akan berpikir bahwa orang lain juga memang pembohong kok. Banyak orang yang mencoba menurunkan level Tuhan ke levelnya sendiri. Banyak orang yang mencoba menurunkan takhta Tuhan itu, ukuran Tuhan, dengan ukuran pikirannya sendiri. Tetapi kita tidak tahu bahwa ukuran Tuhan itu jauh lebih besar daripada ukuran kita. Standarnya Tuhan itu sangat besar. Holong ni Naibata ai sangat luar biasa. Cinta kasih kesetiaan Tuhan sangat luar biasa kepada kita. Rancangan Tuhan kepada kita, rancangan Tuhan kepada hidup kita lebih besar daripada rancangan kita sendiri. Dia sudah merancangkan hidup kita itu dengan sangat indah dan Dia mengasihi kita selama-lamanya. Bapa Inang hita ganupan, ini luar biasa ya. Ketika Tuhan itu mencintai kita dengan penuh, dalam dan luar biasa. Ketika dikatakan kasih Tuhan itu dalam, kasih setia Tuhan itu sangat luas. Dan untuk memahami itu kita perlu untuk merendahkan hati dan juga berhikmat. Kalau manusia itu mengasihi, kalau cintanya manusia, holong ni jolma itu bermusim, Inang Bapa ya, bermusim. Kalau awal bulan abang sayang, kalau akhir bulan abang tendang. Nah, itu contohnya. Itu holongnya jolma. Ya, kalau lagi selfie-selfie, nah, kita sayang-sayang kan gitu kan. Ya. Jadi tiba-tiba kalau ada lagi permasalahan, ya bisa tidak omongan 39 hari. Contohnya ya, contohnya. Nah, itulah contohnya. Berbeda do holong ni jolma in pakon holong ni Naibata. Ya, kasih Tuhan itu tidak terbatas. Kasih Tuhan itu seperti tingginya langit dan bumi dibandingkan dengan kasih kita kepada seseorang. Nah, jadi demikianlah artinya Tuhan tidak pernah membuang orang kita manusia. Tuhan tidak pernah menyisihkan atau membuang kita. Tidak ada yang dianggap itu tidak layak. Nah, tetapi kalau manusia itu sering sekali membeda-bedakan. Tuhan tidak pernah membiarkan kita terbuang dari cinta kasih Tuhan. Bahkan Tuhan juga menyediakan kerajaan surga bagi kita yang mau berharap pada-Nya. Nah, inilah yang disaksikan oleh Raja Daud ketika dia menuliskan psalmen ini, Mazmur 36 ini, Daud memuji Tuhan. Kita lihat di sana tadi Daud memuji Tuhan. Anggo ibasa hita Bapa Inang dari ayat 1 sampai ayat 5, ya, ini agak berbeda dengan yang kita baca tadi. Anggo ibasa hita bani ayat 1 dan bani ayat 5, si Daud menunjukkan pardosa do hape anggo jolma in. Ya, kita baca tadi situ. Bani pambobai kor humbani si Daud juak-juak ni Naibata, marhusipi do dosa ibagas uhur ni parjahat, seng dong biar dompak Naibata bani parjahat. Ternyata dosa itu besar dalam kehidupan umat itu. Nah, sebab dia membujuk dirinya sampai orang mendapati kesalahannya dan membencinya. Inilah. Jadi dosa itu mempengaruhi kita supaya kita itu berbuat yang salah, supaya kita tergoda dengan yang terjadi di dunia ini. Perkataan dosa itu ya, dia berbuat jahat dan menipu, dan dia berhenti berlaku bijaksana dan berbuat baik. Dan berikutnya ayat 5, kejahatannya dirancangkannya di tempat tidurnya, ia menempatkan dirinya di jalan yang tidak baik, apa yang jahat tidak ditolaknya. Inilah gambaran dari kehidupan manusia, banyak penuh dengan kesalahan. Nah, tetapi hal yang luar biasa Bapak Inang di ayat 6 sampai ayat yang ke-11, walaupun tadi manusia berdosa, walaupun manusia itu penuh dengan kekurangan, tapi kasih setia Tuhan itu sampai ke langit. Ya. Sundol do ronsi hu langit, ya. Kasih setia Tuhan itu sampai ke langit, setiamu sampai ke awan. Keadilanmu adalah seperti gunung-gunung Allah, hukummu bagaikan samudra raya yang hebat. Manusia diselamatkan, hewan diselamatkan, ya Tuhan. Betapa berharganya kasih setia-Mu, ya Allah, anak-anak manusia berlindung dalam naungan sayap-Mu. Mereka mengenyangkan dirinya dengan lemak di rumah-Mu, Engkau memberi mereka minum dari sungai kesenangan-Mu. Sebab pada-Mu ada sumber hayat, di dalam terang-Mu kami melihat terang. Dan di ayat ke-11, ayat yang terakhir, bisa kita baca ayat yang ke-11. Ya, bahasa Simalungun dua, sai ulang. Torus, torus. Torus. Ya, torus. Ya, dua, dua, ya. Torus ma patuduhkon Ham idop ni uhur-Mu bani na mananda Ham, ampa hasintongan-Mu bani sibujur uhur. Iya. Lanjutkanlah kasih setia-Mu, ya Tuhan, ya. Lanjutkanlah kasih setia-Mu, Tuhan, bagi orang yang mengenal Engkau, bani halak na manandai Ham, dan keadilan-Mu bagi orang yang tulus hati, bani sibujur uhur, kepada orang yang tulus hati. Inilah kesaksian dari Daud sebagai orang yang menuliskan psalmen ini. Jadi, walaupun orang itu, manusia itu jauh ataupun menyimpang dari Tuhan, tapi ternyata Tuhan mau merangkul, Tuhan masih mau memanggil, Tuhan masih mau menyambut semua orang itu supaya dia dilindungi oleh Tuhan, supaya semakin dekat dengan Tuhan. Dirangkulnya, dipanggilnya kita supaya kita pun semakin kenal dengan Tuhan. Inilah tadi hal yang dipuji-puji oleh Daud itu. Bani teks ambilanta on, jelas sekali bahwa Daud itu menunjukkan kasih setia Tuhan kepada umatnya. Inilah yang kita rayakan di Minggu Epipania ini. Epipania itu artinya, Bapak Inang, Minggu penampakan Tuhan. Bapak Inang, sekarang orang bingung. Penampakan Tuhan itu katanya dengan, oh, ada di situ wajah Yesus di dinding. Orang bisa jadi viral kalau seperti itu, ya. Dibikin konten-konten, ada wajah Yesus, ada gambar Bunda Maria di tembok ini, jadi viral lah. Nah, tapi bukan begitu maksudnya di sini Epipania. Ya. Epipania ini penampakan Allah. Epipania ini berasal dari kata Yunani. Epi itu artinya bagian luar. Ya, bukan Inang Evi boru Turnip, ya. Sama juga ini miripnya. Epi yang, kalau Inang Evi kan beda ya, pakai V ya. Ya, ini EPHI. Itu artinya bagian luar. Misalnya kayak di kulit ini, kulit ini ada bagian-bagiannya kulit ini. Ada kulit bagian luar, ada kulit bagian tengah, ada kulit bagian dalam. Ya. Jadi kalau bagian kulit paling luar itu namanya epiderm. Epiderm. Di situ juga kadang-kadang ada fungi, ada jamur. Makanya Fungiderm obatnya. Jadi ini epi itu artinya bagian luar. Epifani, fani itu artinya Tuhan. Epifani artinya Tuhan menampakkan diri, tampak kelihatan. Nah, tetapi Tuhan itu nampak kelihatan bukan dari gambarnya, bukan dari, oh, kelihatan di sana patungnya, bukan seperti itu. Tapi Tuhan menampakkan dirinya melalui holongnya. Jadi melalui holong ni ai do, melalui kasihnya itulah kita melihat betul ya ada Tuhan. Melalui tindakannya, melalui kerjanya, melalui karyanya, kita bisa melihat betul itu Tuhan itu nampak ya. Nah, ai ma artinya di sini Daud mengakui Tuhan itu penuh kasih dan setia, dan dia mengatakan Tuhan itu menampakkan diri melalui kasih dan setianya. Keadilannya seperti gunung, katanya. Ya, Bapak Inang haganupan, bicara soal keadilan ini agak susah, kan begitu ya. Ada anaknya tiga orang. Mamaknya pulang dari pasar, anaknya tiga orang. Ya. Si Alan, si Andre, si Tessa, siapa? Kakaknya Tasya. Tiga anaknya. Mamak pulang dari pasar. Dibelikan makanan, contohnya gorengan. Dikasih gorengan tiga ke Alan, tiga ke Andre, tiga ke Tasya. Itu yang adil? Belum tentu ya. Belum tentu. Adil itu bukan berarti tiga ke si A, tiga ke si B, tiga ke C. Belum tentu si Andre suka dia gorengan. Belum tentu si Alan suka satu, dia maunya empat. Belum tentu si, artinya apa? Keadilan itu bukan berarti sama ratalah maunya dapatan kami, bukan begitu. Tetapi adil itu adalah bagaimana sesuai dengan kebutuhan kita masing-masing. Si Andre kebutuhannya apa, si Tessa, Tasya kebutuhannya apa, si Alan kebutuhannya apa. Nah, itulah yang namanya adil. Sehingga Bapak Inang, ukuran adil itu antara si A dan si B berbeda. Nah, kadang-kadang kita mengatakan Tuhan tidak adil. Nggak adil Tuhan. Kenapa? Karena kita maunya, ya Tuhan maunya aku ini waktu masih muda banyak uang, ya kan? Ya. Dapat menikah dengan Tamara Bleszynski, ya kan? Suamiku maunya mirip Aliando, ya, misalnya kan. Nah, maunya cepatnya punya anak seperti ini, dapat anak nanti cepat dia begini, anakku nanti kalau udah besar nanti langsung dia masuk PNS, itu baru adil Tuhan. Nah, udah masuk PNS dia menikah lagi dia Tuhan. Ya. Dengan orang tajir lagi Tuhan. Itu baru adil Tuhan. Nah, kan gitu kadang-kadang ukuran kita kan. Ukuran kita begitu, itu maunya adil, itu maunya adil. Nah, rupanya bukan seperti itu pikiran Tuhan yang pas dengan kita, kan begitu. Nah, itulah letak dari masalahnya. Kadang-kadang ini jadi polemik karena keadilan menurut kita, kita pakai standar kita. Rupanya standar Tuhan itu berbeda. Ya, itu yang dikatakan di sini. Kalau Daud mengakui Tuhan itu adil. Tuhan itu adil. Walaupun dia dalam kesesakan, walaupun dia mau dibunuh oleh si Saul, ya, dikejar-kejar do ia tene, diayak-ayak sampai dia harus mengungsi atau bersembunyi dia di gua-gua, tapi dia rasakan Tuhan itu menolong dia, itu sudah adil. Ya. Ketika dia sesak, ketika dia dilindungi Tuhan, dia sudah merasakan keadilan Tuhan. Dia kondisinya terancam, tapi ketika dia merasakan Tuhan melindungiku, Tuhan menjagaku, di situlah aku merasa nyaman. Dia mengakui Tuhan itu adil, Tuhan itu parholong, Tuhan itu benar. Ibere do sipanganon ampa siinumon, anjaha ipatuduh do dalan na lihar. Tuhan memberikan sipanganon ampa siinumon dan mansarihon goluhta, memperhatikan hidup kita. Dan di dalam Tuhan itu dia melihat ada terang. Sehingga ketika dia punya permasalahan, ketika dia punya pergumulan, ketika dia mengalami sakit, ketika dia mengalami trauma, tapi dia mau lihat kepada Tuhan, memandang kepada Tuhan, memandang kepada terang Tuhan, cahaya Tuhan, sehingga dia bisa hidup dalam terang firman Tuhan itu. Lang be maruntol, lang be homa ia mandolei, tidak lagi putus asa, tidak kecewa. Nah, jadi demikianlah Bapak Inang, Tuhan menunjukkan kasih setia-Nya. Sebagai refleksi na parlobei hubanta, ya, boi do on gabe evaluasi banta tene, evaluasi kita dalam masuk tahun baru ini. Bagaimanakah kita, kehidupan kita di tahun lalu? Kehidupan kita di tahun 2021 yang lalu, kita bisa evaluasi. Ya, mungkin ada kekurangan di bidang A, mungkin secara pribadi saya punya kekurangan, kan begitu kalau tahun baru ya. Kita juga Bapak Inang, mungkin ada yang alpa atau kesilapan seperti itu. Tentu ada perubahan lah untuk tahun 2022 ini. Kita mau mengadakan pembaharuan di tahun 2022. Kalau ada yang kurang, kalau ada yang salah, ya kalau bisa ulang be inunut. Ya, jangan diteruskan yang salah. Tetapi marilah kita lanjutkan yang baik, kita buat yang baik. Lalu yang kedua, tahun baru tene. Kita masuk tahun 2022 ini, boi hita masuk 2022, pitah halani anugerah Tuhan. Hanya karena anugerah Tuhan kita bisa masuk ke tahun baru ini. Nah, oleh karena itu, marilah kita meresponnya, ya, marilah kita menyambut itu dengan mensyukuri firman, berkat Tuhan itu. Lalu terkait dengan ambilan sibasa on, nongkan ibasa on oleh paragenda kita, Inang Sintua Nurlena boru Sinaga, ya, baru datang dari kampung Inang ya, terima kasih, puji Tuhan, ya, Tuhan menjaga nasiam pakon keluarga, das i Jakarta on, Bekasi on dengan sehat selamat ini. Dibacakan tali paragenda tadi tentang karunia-karunia Roh. Di dalam satu jemaat, di dalam satu kuria itu ada banyak karunia-karunia. Nah, dikatakan oleh Paulus, "Aku mau saudara-saudara supaya kamu mengetahui kebenaran tentang karunia-karunia ini." Kita tahu bahwa pada waktu kamu masih belum mengenal Allah, 1 Korintus 12, kamu tanpa berpikir ditarik kepada berhala-berhala yang bisu. Karena itu aku mau meyakinkan kamu bahwa tidak ada seorang pun yang berkata-kata oleh Roh Allah dapat berkata terkutuk Yesus, dan tidak ada seorang pun dapat mengaku Yesus adalah Tuhan selain oleh Roh Kudus. Dan ada rupa-rupa karunia, tetapi satu Roh, ada rupa-rupa pelayanan, tapi satu Tuhan, dan ada berbagai-bagai perbuatan ajaib, tetapi Allah adalah satu yang mengerjakan semuanya dalam semua orang. Tetapi kepada tiap-tiap orang, ya, kepada tiap-tiap orang, ya, baik kepada bapak, kepada inang, kepada opung, kepada niombah, tiap-tiap orang sudah dikaruniakan pernyataan Roh. Sudah Tuhan berikan karunia-karunia Roh itu untuk kepentingan bersama. Tuhan sudah memberikan karunia-karunia kepada kita masing-masing untuk kepentingan bersama. Sebab kepada yang seorang ada diberikan karunia untuk berkata-kata dengan hikmat, ada diberikan karunia berkata-kata dalam pengetahuan, ada diberikan karunia dalam iman, ada karunia menyembuhkan, ada karunia kuasa mujizat, ada karunia bernubuat, ada karunia untuk membedakan mana roh baik dan mana roh jahat, ada karunia untuk berkata bahasa roh, ada karunia untuk menafsirkan bahasa roh, ada juga karunia-karunia yang lain. Tetapi semuanya itu berasal dari Tuhan yang sama, dan mari kita pakai, kita gunakan untuk memuji Tuhan yang sama juga, Tuhan yang satu. Kenapa dikatakan seperti itu, Bapak Inang? Karena kita ini jemaat GKPS Harapan Indah mau memiliki gedung gereja sendiri. Amin. Ya. Kita punya cita-cita terdekat, ya, program jangka dekat ini kita mau masuki gedung gereja GKPS Harapan Indah yang permanen. Amin. Nah, sibasaon ini menekankan bahwa Tuhan Allah adalah kasih, Tuhan adalah setia, dan Dia sudah mengaruniakan karunia-karunia kepada kita. Dan sekarang kita merenungkan karunia-karunia apa yang Tuhan berikan kepada kita, Bapak Inang. Bapak Inang, karunia di sini bukan berarti talenta, ya. Karunia itu bukan berarti kita harus ahli dalam hal ini, harus ahli itu, mampu ini. Bukan seperti itu, ya. Arti karunia ini itu adalah pemberian. Ya. Apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita, apa yang sudah Tuhan kasih kepada kita, artinya ini sudah ada di diri kita. Nggak perlu kita les dulu supaya bisa seperti itu. Domma ibere Tuhan banta ibani goluhta on karunia, tapi bentuknya berbeda-beda. Jadi ase Bapak Inang, ulang adong ibagas pikiranta, "Ah, apa ya karuniaku ya? Nggak bisanya aku mandoding, nggak mungkin aku jadi singer di Harapan Indah." Bukan begitu artinya ya. "Aduh, apanya karuniaku? Nggak ngerti aku laptop. Kayak mana nanti aku jadi IT?" Lang sonai artinya ya. Tetapi karunia ini adalah apa yang diberikan Tuhan sama kita, dan ini juga berguna untuk pelayanan, untuk gereja, itu semua dikatakan berbeda-beda, tapi untuk satu Tuhan. Kita diajak untuk sama-sama melayani dengan hal-hal yang sederhana. Misalnya apa, Bapak Inang? Ya. Kita bisa apa? Sudah diberikan Tuhan senyuman, ya. Senyum pun kita itu sudah adalah karunia. Ya. Ketika kita berjumpa dengan orang-orang gereja, kita memberikan senyuman. Ya, itu sudah karunia juga. Anggo halak na lang itanda ham i luar gereja, ulang pala senyum-senyum homa. Boleh kita senyum-senyum kan, lang itanda hita kan? Ya, kenapa ini ya? Tanya pula kan. Tapi sama orang gereja, ya, GKPS Harapan Indah, ya, apa salahnya sih kita senyum sedikit, kan begitu kan? Ya. Apalagi ada lesung pipitnya. Siapa di sini lesung pipit? Belum lahir ya? Oh, Bapak Luki ada lesung pipitnya. Senyum lobei panggi. Ah, senyum lobei panggi, ya. Ah, ya, senyumnya itu ya. Ah, itu udah karunia. Itu karunia. Itu nggak perlu kita les supaya ada lesung pipit. Nggak ada lesnya itu. Nggak perlu kita pendidikan untuk berkarunia lesung pipit itu. Jadi nggak susah. Nah, apa ada dalam diri kita itu kita bagikan kepada orang lain, itu sudah merupakan karunia. Senyuman itu, sapaan itu, ya, ketika ada jumpa di gereja, ya, horas Bapa, age pe lang itanda, ya, horas Inang, itu sudah sapaan. Ya, nggak usah kita banding-bandingkan dengan gereja lainnya, tapi GKPS Harapan Indah ini sudah ramah, ya, harus begitu, ramah kita kepada, terbuka kepada semua orang. Lalu berikutnya apa? Kontak mata. Ya, ini na maposo, na maposo ya. Alan, ya. Ini dalam ini siapa namanya? Kevin, ya, Eben, ada juga tadi kutengok itu. Alfredo, iya. Oh, kalau Alfredo ramah dia. Tadi katakannya, "Pendeta," katanya. Begitu jumpa, "Ya, iya pendeta," katanya gitu. Ya. Jadi ada sapaan. Ada, kita ke gereja ini nggak minta apa-apa kok. Ya, ada kita di gereja ini minta supaya aku disanjung-sanjung, enggak. Ya, tapi dianggap ada kan gitu kan? Dianggap sesuatu gitu. Ya, sesuatu. Ya. Itu kita nggak minta apa-apa kok datang ke gereja, tapi kalau kita disapa, "Horas Bapa, horas Inang," ya, sudah senang hati kita. Dan dari rumah pun misalnya ada pertolongan, dari rumah misalnya ada percekcokan, tapi ketika "Horas Bapa, horas Inang," ya hilang semua masalah itu. Iya. Malas uhur kita, pulang dari gereja sudah sesuatu gitu kan. Ya. Iya. Jadi ada perubahan. Pulang gereja tidak sama dengan datang gereja. Lebih sukacita, lebih bahagia. Anggo adong pe sipikirhonon, tapi kita lihat di sini, Tuhan sudah memberikan Roh Kudus, bermacam-macam dikaruniakan kepada kita. Senyum, sapa, salam, kontak mata dengan orang lain, salam sehat, anggo sapari salam sentuh ya, itu sudah memberikan kekuatan kepada umat percaya. Nanti kita masuk ke gereja yang baru, sudah semakin banyak jemaat kita, makin banyak lagi warga kita. Amin. Amin. Semakin kompaklah kita. Jadi di situ ditunjukkan oleh Paulus, kita masing-masing diberikan Tuhan karunia. Bentuknya berbeda-beda, betul. Anggo serupa hita ganupan talenta kita atau karunia kita, ya nggak enak ya. Misalnya semua kita ini pandai menyanyi. Mic-nya cuma satu, semua pandai nyanyi. Ya berlomba-lomba lah kita. Nah, makanya dikasih Tuhan beda-beda. Ada yang bisa A, ada yang bisa B, dikasih C. Sehingga apa? Saling melengkapi. Saling melengkapi. Bukan berartinya si A ini bisa ini, dia sombong. Nggak begitu. Oh, si A ini nggak bisa, dia minder. Nggak boleh juga ya. Dalam gereja jangan ada yang tinggi hati, jangan ada yang rendah pula ya. Semuanya sama rata. Ya, semuanya adil kok diberikan Tuhan. Berbeda-beda tetapi untuk saling melengkapi. Ini bukan hanya di gereja Bapak Inang, tapi dimulai dari rumah. Di rumah pun begitu. Anak-anak itu semuanya punya talenta masing-masing Bapak Inang. Jangan kita sama-samakan. Oh, kau kok beo kau, kau. Tengok adikmu itu. Enggak gitu ya. Mungkin anak yang pertama ini dia bidangnya ini, karunianya yang ini. Tapi si anak yang lain punya karunia yang berbeda. Beda-beda karunia masing-masing itu, tapi semuanya itu berharga di mata Tuhan dan bagi kita juga orang tuanya menghargainya. Nah, ai ma na boi gabe refleksi. Berikutnya dalam Minggu Epipani ini kita merenungkan juga bahwa Roh Kudus mau bekerja dalam diri kita. Roh Kudus mau bekerja dalam hidup kita ini. Dia pakai diri kita untuk mewujudkan rancangannya. Seperti misalnya kita mau mengadakan pengadaan gedung gereja yang permanen. Ya, kalau saya dengar sudah ada rukonya yang mau kita beli dan secepatnya mau kita beli dan kita bayar, kan begitu. Nah, jadi untuk membangun gereja, kami punya pengalaman beberapa kali membangun gereja. Sebelum di Resort Cempaka Putih, kami melayani di Resort Duri. Nah, di situ ada dua pos pelayanan yang baru dibuka juga. Mungkin udah pernah kami sampaikan kepada Bapak Inang. Nah, jadi di sana ada penambahan gereja, yaitu GKPS Minas dan GKPS Kulim. Ya, Bapak Inang yang mungkin baru pulang ke kampung, ya lewat dari Pekanbaru, tapi mungkin karena ada jalan tol nggak lewat Minas lagi ya. Kalau dulu lewat Minas pasti ya. Minas, Kandis, Duri, Kulim. Nah, dulu itu sudah ada semua GKPS itu. Di Minas ada GKPS, di Kulim pun ada GKPS baru ya. Nah, itu kalau kita lihat bagaimana mereka memulai itu ya, mulai dari patonggoan di rumah-rumah, ya mulai dari enam keluarga mereka. Enam keluarga dulu patonggoan di rumah-rumah, lalu mereka semakin lagi kompak, semakin lagi bersepakat, akhirnya buat mereka cari ladang kosong, ladang sawit, jadi tempat ibadah. Dibangunlah gereja kecil-kecilan, pakai papan-papan dibikin. Lalu dibikin di sana, ya sederhana aja kursi-kursinya dari papan. Nah, akhirnya semuanya berkontribusi, akhirnya bertambah, bertambah lagi warga jemaatnya. Ya, kalau nanti Bapak Inang nanti boleh singgah ke sana, kita boleh bisa lihat nanti di sana. Itu dari pinggir jalan cuma 1 kilo ke dalam. Ya, GKPS Minas itu. GKPS Kulim malah lebih dekat lagi dari pinggir jalan. Yang pas di pinggir jalan itu adalah GKPS Kandis. Ya, itu pas di pinggir jalan. Nah, jadi kita bisa melihat di sana perkembangannya. Bagaimanakah cara mereka membangun itu? Mereka itu kerjasama. Ketika mereka mau bangun, ini kan sudah papan-papan, sekarang kita mau bangun yang pakai batu. Makanya ada yang bilang, dari saya sekian sak semen. Itu caranya. Dari keluarga kami batu bata. Dari keluarga kami pintunya, jendelanya hamba nami. Ya, begitu. Jadi kursinya dua set dari kami. Jadi mereka kerjasama, kontribusi, sehingga gereja itu bisa sekarang berdiri. Dong homa na menumbangkan kipas angin, dong menumbangkan altar, ya, ada yang menyumbangkan altar, tempat untuk khotbah. Itu caranya, Bapak Inang. Tidak bisa kita mengandalkan seseorang, tidak. Tapi kita semua berkontribusi. Kenapa? Karena untuk masing-masing Tuhan memberikan karunia-karunia. Karunia itu sudah diberikan sama semua orang. Tidak ada orang yang nggak punya karunia diberikan Tuhan. Oleh karena itu, marilah kita pakai untuk kebersamaan, untuk memuji Tuhan. Nah, jadi bani hita ganupan, anggo biaya rukota ai tanggal 2,7 atau 2,6 miliar tene, itu jangan takut kita. Ya, jangan takut dengan angka itu. Ada banyak jalan Tuhan untuk kita bisa mendapatkan itu. Amin. Ya, ada banyak cara Tuhan yang nggak terpikirkan kita, yang nggak terbayangkan kita. Tuhan bisa kasih jalan. Ya, asal apa? Asal kita mau memberi hati. Asal mau kita memberikan hati kita untuk gereja kita ini, yakin dan percaya, nggak setahun itu bisa kita bernatal akhir tahun ini. Amin. Iya, itu harapan kita, perjuangan kita. Parayak hita ma hadirionta ai. Ya, kalau di dalam Psalmen tadi dikatakan, jadilah orang yang tulus hati. Jadilah orang yang tulus hati. Lanjutkanlah kasih setiamu bagi orang yang mengenal Engkau dan keadilanmu bagi orang yang tulus hati. Torus ma patuduhkon Ham idop ni uhurmu bani na mananda Ham ampa hasintonganmu bani sibujur uhur. Nah, inilah yang kita perjuangkan supaya kita betul-betul menjadi umat, warga jemaat, tulus hati, sibujur uhur, dan na manjalohon pasu-pasu ni Tuhan. Amin. Pasona hita ibagas merespon firman Tuhan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 332 ayat 1. Hatamu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhin. Ale Tuhan, Pasona hita, martonggo ma hita. Diatei tupa ma Tuhan ipadaskon hanami bani holong na domma ibere Ham bannami Tuhan. Gati do hanami Bapa, lupa bani holong-Mu in. Gati hanami lang boi manandai holong-Mu. Halani fokus hanami bani masalahnami. Selalu kami memikirkan pergumulan hidup sehingga kami tidak lagi merasakan kasih Tuhan. Oleh karena itu Bapa, kami kembali bersyukur diingatkan firman Tuhan bahwa Engkau Allah yang penuh kasih dan penyayang. Cara-Mu Tuhan, banyak cara-Mu Tuhan mengasihi kami. Banyak cara-Mu Bapa melindungi kami. Bisa melalui orang tua, bisa melalui pasangan, bisa melalui niombah, bisa melalui sintuanami, bisa melalui siamasnami, ipagolpa Ham hanami Tuhan. Engkau menjaga kami, Engkau kasihi kami melalui orang-orang yang ada di sekitar kami. Halani ai Tuhan, malas uhurnami, totap do idingat Ham pargoluhannami. Kami masuk di tahun 2022 ini Tuhan dengan kondisi yang biasa. Tapi kami yakin dan percaya bahwa tahun 2022 bukan tahun-tahun biasa, tapi tahun yang luar biasa bagi kami orang-orang percaya. Kami yakin tahun 2022 ini tahun yang penuh dengan berkat Tuhan. Kami yakin dan percaya tahun ini tahun yang penuh dengan kuasa mujizat Tuhan. Dan itu semua Bapa adalah karunia dari Tonduy-Mu na pansing hubannami. Terlebih kuria-Mu GKPS Harapan Indah. Terlebih kepada Bapa Inang. Terlebih kepada maposo bahkan juga anak sekolah minggu Bapa. Ham ma Tuhan na gabe Bapa bannami, Bapa parholong, Bapa paridop ni uhur bannami. Biarlah Engkau tunjukkan kasih setia-Mu Tuhan, karena hanya Engkau yang kami andalkan, hanya Engkau yang kami percaya dan kami sandarkan dalam hidup kami. Bapa di surga, kami menyerahkan pergumulan-pergumulan hidup kami Bapa. Jemaat kami Tuhan yang dalam kondisi sedang sakit. Jemaat kami yang dalam kondisi lemah Bapa. Jemaat kami Tuhan yang barangkali ada permasalahan dalam hati, dalam perasaan. Bapa, biarlah Engkau yang memberikan kesembuhan dan pemulihan. Biarlah Engkau Tuhan yang menyelamatkan kami. Jangan kami seperti orang yang mandole dan gak percaya kepada kasih Tuhan. Tapi biarlah kami Tuhan Engkau rangkul, Engkau angkat Tuhan harga diri dan juga perasaan kami, supaya kami tetap Tuhan merasakan sukacita, dekat dan bahagia bersama dengan Tuhan. Bapa, kami juga mendoakan kuria-Mu GKPS Harapan Indah ini yang akan membeli ruko di sekitar Harapan Indah ini Tuhan. Biarlah Engkau Tuhan yang memberi hasadaon ni uhur bannami. Bapa di sorga, kami tidak takut Tuhan pada biaya-biaya yang akan menjadi, yang harus kami bayar. Kenapa? Karena kami yakin Tuhan itu maha baik. Tuhan punya banyak karunia. Tuhan punya banyak orang-orang percaya, orang yang penuh kasih Bapa. Kami bisa saling untuk berbagi Bapa. Tuhan Yesus, satukan hati kami, satukan tekad kami, satukan niat kami, supaya kami Tuhan bisa memiliki gedung gereja, tempat kami bertonggo, tempat kami memuliakan, menyanyi, memuji Tuhan bersama-sama Bapa. Ini Tuhan doa kami, harapan kami, kami serahkan semua rencana-rencana, harapan-harapan untuk niombah, harapan masa depan anak muda kami Tuhan, cita-cita mereka, anak-anak kami Tuhan, dan juga abang kakak pemuda, biarlah Engkau yang memberkati cita-cita harapan mereka. Berikan mereka pekerjaan dan jodoh yang sesuai dengan kasih karunia Tuhan. Terima kasih Bapa, ini doa dan harapan kami yang kami panjatkan dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami yang hidup. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patumpu hanima ma hun bennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Tapi aku lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagi-Mu. Lidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagiku. Lah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihi-Mu, Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagiku. Lah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Lah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Lah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Kau berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Doding untuk tonggo galangan taholi ai ma marhitei diatei tupa, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu galangannami, dirinami, pakon humbani hinadongannami na dob bineremu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonmu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkab Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakmu, na dob ijalo hanami pakon na sihol bereonmu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saud ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaon ni Tuhan, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Ya, tarima kasih hubanta haganupan, tarpuji goran ni Tuhan, domma dear ibadahta mardalan tene. Mungkin otik panorangta domu hubani perkembangan informasi ni kuriata tene. Halani lang ibaen i tingting, halani banggal holi ceritani panjang, jadi laham ma isapon. Ai do kira-kira. Ya, na parlobei hubani nasiam panitia Natal na domma ibentuk, ase ibaen ma laporanni minggu na roh, ase patugah nasiam i lobei on, ase anggo ijalo haganup kuria do, i ma sosok laporan ni sidea, ase bubarhon hita panitia Natal tene. Ulang dokah-dokah. Ai ma na parlobei. Baru na paduahon, nantuari domma mardalan bona taon majelis ni kuriata. Janah malas uhur ni kuria, boi sauhur sapandria. Jadi tonggonta haganup mangindo hita hubani Tuhan, ase lambin marmulia goranni, marsangap goranni, ibagas malas ni uhur haganupan majelis kuriata on mangkobashon pelayanan tene. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, domu hubani laporan keuangan seksi. Halani laho ibaen PHMJ ma pemeriksaan keuangan ganup seksi, age kategorial pakon non kategorial. Halani bani tanggal 28 akhir bulan on, hanami PHMJ sihol ma iperiksa keuangan ni kuriata oleh pengurus resort. Jadi boi ma ipersiapkon hita lobei, holi ipatugah hita pe holi antigan ibaen hita pemeriksaan. Artinya hari Sabtu, hari-hari Sabtu pe baen hita ijon, tapi pengurus seksi haganup boi hadir, ase fikskon hita sadia ma keuangan ni kuriata na kaluar sadokah pelayanan 2021 pakon na masuk. Jadi ulang adong holi ge selisih, alani holi iperiksa resort hita, lang klop laporan keuanganta, lang homa sodap, kan ai do. Memang lang adong hukumni, tapi lang homa sodap. Jadi ai ma na patoluhon. Na paopatkon, sadari on wapengta marminggu i Bogor, adong horja ni sidea. Jadi lang boi rup pakon hita sadari on, janah patar bendahara ni kuriata domma das use Jakarta. Artini berarti pemeriksaan keuangan, laporan sidang jemaat, majelis boi dalankon hita komplit PHMJ. On pe tarima kasih bani Tuhan. Jadi ase holi ganup dear mardalan ge pelayanan ibagas na dear. Lang adong ungut-ungut ge. Anggo adong ungut kan songon na lang sodap. Ya, jadi ase haganupan tarlobih pembangunan holi, haganupan ai iperiksa hita PHMJ holi. Jadi lang adong duit na tercecer ijan, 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 lang adong holi ai. Jadi ase on pe buat hita ibagas tonggonta tene. Baru na terakhir, domu hubani pengadaan gedung gerejanta. Kan ai do, on berita malas ni uhur do 2022 da. Janah malas uhur undang hita lobei sidea hu lobei on. Maju lobei nasiam panitia pembangunan pakon pengadaan gedung gereja. Ase caritahon nasiam lobei sonaha do tongon. Songon na itangar-tangar berita burung domma iboli hita, tapi lang huboto pe. Tangar hita lobei sidea. Ya, terima kasih. Malas uhur domma salosei ibadah ibagas na jenges. Na bani Pandita Raja, terima kasih bani pelayanan nasiam. On sada barita malas ni uhur. Ai ma, nangkin pe domma singgung pendeta bahwa kita akan punya gereja yang permanen. Dan kita sudah mendapat gereja di Ruko Aralia, Blok HY nomor 37, 39, 35, 37. Bukan, itu ganjil-ganjil, genap-genap. Ya. Dengan harga 2 M 550 juta. Ya, jadi harga itu memang sangat-sangat murah itu. Di mana pun, ke mana pun kita survei itu, kalau di sana sudah harga 1,450, 1 M 450 juta per ruko. Kalau itu dua ruko. Dan nah, itu sudah dikasih tanda jadi. Berarti udah kunci juga udah di kita. Nah, jadi mungkin hari Senin atau hari Selasa saya akan memberikan informasi ke PHMJ majelis. Mungkin kita akan menghadap di notaris untuk memberikan tiga kali bayar ini. Jadi biar jemaat semua tahu juga, kami transparan kok. Transparan kami ya. Ini tiga kali bayar dengan bagaimana saya untuk membujuk pemilik. Yang pertama, kalau sah kita transaksi Februari, awal Februari, dengan dua ruko karena ada dua pemilik, jadi kita harus kasih 1 M 500, 500. Dan sisanya 1,550. Ya, karena 2,550 tadi. Dan saya minta kemarin sebenarnya lewat Juni untuk transaksi kedua, tapi mereka tidak mau. Mereka minta di Mei. Jadi Februari kita bayar, berarti Maret, April, Mei kita bayar lagi 3 bulan. Di awal. Itu 1 M lagi. Ya, mudah-mudahan nanti akan saya nego bagi dua lah yang sisa 1,5 itu. Itu masih nego saya bagi dua. Tapi kalau bulannya itu, waktunya itu, jangka pembayaran itu dia sudah dealkan, nggak boleh. Harus di awal Mei. Tapi saya hanya bisa lagi minta, ya namanya memohon, 1,550 itu bisalah dibagi dua. Jangan 1 M kita kasih di bulan Mei. Tapi kalau memang itu harus, karena harganya juga kita sudah ini ya, cuman kita coba. Itulah nanti di apa, di bulan Mei pembayaran kedua. Pelunasan. Pelunasan Agustus, April, bulan Agustus sisanya. Sisanya. Berarti 550 sisanya pelunasan. Dan itu semua transaksi di depan notaris kita. Notaris pun sudah ada. Tinggal sonaha hita ase boi hita sauhur. Songon na dokkon ni pendeta terdakkanai, kasih, sauhur, ulang mabiar hita. Anggo liat hita do uhurta, ya yakin. Memang kita juga harus memahami. Lang alani gu, hita pe marsibanggalan do pasu-pasu dengan Tuhan. Yang ko baga irasahon bana mana banggal mana pasu-pasu, ya. Liam. Ai anggo ada songon laguta, dai tading do haganup hinadonganmi, jaga ma ham. Bilang lalu buat tai. Tading do haganup na hinadongkononmi. Jadi nggak, nihaholongan pe tading do. Na hihaholongan hita pe tading be. Hartanta pe tading, na sinadihon hita saleleng gulutta tading do. Jadi marsibere-bere ma hita, sada ma uhur, jangan lagi kita ini. Yang penting kita bertujuan tahun ini kita sudah Natal di sana, walaupun gereja itu kita bikin. Jangan lagi kita ngontrak, cukuplah kalau ini bulan 1 kita bayar, cukuplah ini bulan. Ya, sangat-sangat luar biasa. Sada tonggo ma hita, ai ma hata bakku, terima kasih yang godong taben siam, terus siam taben siam. Terima kasih buat haganupan. Sebetulnya domma jelas do kan na ipaboa ni ketua. Nami manambahi dasa ase tambah info ni hubanta. Ukuran ni gedung ai per ruko 5 hali 18. Jadi halani dua ruko ai ukuran tonoh ni 10 kali 18 ma holi ai jadi ni. Jadi ukurannya terlebih ma i, lebih banggalan ma i pokokni gedung gerejanta sonari on. Jadi pos uhurta haganupan, yakin hanami, yakin hita, dos riahta, sisada riah, sada rencana hita, on boi terlaksana dengan baik. Ai mese rap manonggohon. Tiga lantai. Tiga lantai. Ai ma gedung ai, lokasi ni i Komplek Ruko Aralia, Harapan Indah. Posisi ni i Patung Kuda ma i, lang pala do ai harumah ni Bapa Sintua Sahat Simarmata. Dari jai ma lokasi ni ai. Jadi ai ma pangindoan nami ase bere hita uhur pakon pikiranta, satonggo hita ase boi on terlaksana haganupan. Nai homben nami. Tambah we. Ya, dear, tarima kasih banta haganupan. Domma itangar hita kan, ai ma hape hasil sahap ni sidea pakon pemilik ruko ai. Tontu tontu domu hujai anggo ai ma hape pasu-pasu ni Tuhan 8 tahun hita mangontrak. Sonari isungkun ma hita. Aha do na boi baen nasiam nini? Anggo isungkun Tuhan ma hita panorang on, ma hubere pasu-pasu nasiam on tempat ai. Aha ma balosta pasal ai? Au sanggah ipatugah pengadaan gedung gereja, borngin ni ai au tangis do. Hita do marsura-sura adong gereja on. Hita do martonggo rup ase adong gereja on. Ibere Tuhan, aha ma Tuhan si boi sibahenonku? Lang halani bahat ni na dong bangku, tapi ajari Ham hanami kuriamu. Ase ra mambere na 100.000 pe, na 150.000 pe ai, na 200.000 pe ai, ai ma hape na sijengesan domu hubani pasu-pasu dapotta gereja. Jadi hanami PHMJ domma mambahen rencana domu hujon. Jadi sonai pe ulang mintor mabiar hita kan ai do. Ai sonaha do, ai jual hita ma PHMJ on ase boi dapot ai kan lang mungkin homa ijual nasiam hanami kan ai do. Ase adong gerejanta. Lang laku homa. Jadi dear, artini hanami PHMJ ase hita bei holi mambere bentuk janji iman, tapi tonggohon nasiam i rumah. Lape ipatugah hanami antiga panorangni. Halani bahat pe na sihol ipersiapkon PHMJ pakon pengadaan gedung gereja pasal on. Tapi tontu on ma na boi ipataridahkon hita hubani hasomanta, tarlobih Cempaka Putih pakon Ancol, bahwa sihol ni uhurta i ipataridahkon hita marhite na marpambahenan hita domu hubani pasu-pasu Tuhan na dob ijalo hita. Jadi holi anggo ibaen hita holi janji iman, ulang be ijai marpingkir. Ibere panorang hubanta martonggo. Porsaya hita pasu-pasu Tuhan tambah rezeki, ai porsaya hita. Tapi baen hita songon lang hita marjanji on hubani nasiam, hubani porhanger marjanji, lang. Hubani Tuhan margumul nasiam. Ase boi on dapotta. Ai ma sura-sura ni hita haganupan tene. Na tontu sungkun-sungkun nasiam, sonaha do ibahen PHMJ manurion, kan ai do. Halani lang mungkin kujuk, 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 mintor boi boli hita kan ai do. Ya, dear. Na pertama sahali holi, hanami PHMJ pakon pengadaan gedung gereja, pajumpah pakon salah seorang bapak. Halani domma gati isungkuni hita sonaha do gereja nasiam. Janah bapak ai, ai ma abang ni ketua pengadaan gedung gereja. CST Romanson, ai ma abang Bapak Jose, porhanger Bekasi. Ai ma holi rencana na parlobei sahali, PHMJ, pengadaan gedung gereja pakon pandita full timer, hu rumah ni abang Bapak Jose. Na paduahon, dob salosei hali sonaha holi parbualan ijai, tontu iundang hita ma porhanger Bekasi, hita manjalo pakon pengurus resort. Ijai ma holi ibahas hita pasal teknisni, sonaha do holi untuk melakukan pembayaran gedung gerejanta ai. Ai ma na sihol isahapi. Janah marjanji do resort, haganupan hape kuria sa-resort marjanji iman holi, termasuk Cempaka Putih pakon Ancol. Ai ma hape pasu-pasu ni Tuhan, lang ipaturut hita hape nongkan ai manangar duas tolong ai mai. Lang ipaturut, tapi ibagas na sauhur hita. Ase nyata ma hape pasu-pasu ni Tuhan ai hubanta. Mase pala hita mabiar be bani goluhta. Anggo domma mardalan hape sura-suranta hu gareja on, kenapa kita takut dalam hidup ini? Ai ma tarida kesaksian ni kuria on pasal pasu-pasu ni Tuhan. Lang adong be hape hita na mabiar. Pandemi do sonari, tapi mase masa pandemi bere Tuhan pasu-pasu ai. Ai ma malas ni uhurta haganupan tene. Jadi sehat-sehat tonggok hita, sehat-sehat homa pengadaan gereja, anggo marsahit sidea kan repot do. Lang adong be hu notaris soli, lang mungkin hita haganup roh hu notaris kan ai, lang ijalo. Bahat tu mambaen teh sidea holi, kopi ni sadia lo si persiapkon sidea kan ai do. Jadi ai ma na songon barita malas ni uhur hubanta, targetta bulan Juli holi, ibaen hita ma acaranta. Jadi ase nasiam pe seksi inang, seksi bapa na maposo, mambaen acara halani sidea pe fokus ma holi ibagas na 5-6 bulan on mambaen sada konser. Jadi sidea do holi mangiringi hita haganupan. Anggo adong kor atap vokal grup seksi inang, sidea ma mambaen rame holi, ase haganupan boi mardalan ibagas ni ari. Lang adong hita tergantung hubani jemaat na legan. Tapi hita sandiri do pataridahkon malas ni uhurta domu pasu-pasu ai. Tempat ni holi rencana, rencana pe on. Tempat ni holi rencana ai ma Sport Club Harapan Indah. Adong do i pudi ni ai gedung agak panjang. Janah tim IT pe holi maningon boi do menyalurkon ai lewat online. Halani mungkin, halani abang Bapak Josi on dor do bani bupati. Anggo lang boi roh ia hujon, mungkin lewat Zoom. Jadi maningon haganupan do persiapan on full. Lang adong be manganju-manganju. Lang adong be iarapkon nasiam hanami manganju hita ganup ijon eta, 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 lang be. Tapi on tonggotta do, riahta do haganupan, sura-suranta do, keinginan kita semua ini, mari saling memberi. Ulang be marsipaima-paima hita, anggo marsipaima-paimaan do hita 10 tahun nari pe lang dapot gereja on. Aha na adong banta, mari. Aha na adong banta, mari. Arap uhurta marnatal hita boi ma i gedung gereja i. Jadi, ai ma tonggokku khusus pasal ai. Jadi masa hita ijon lang rup homa tonggotta kan ai do. Sonai ma namin sada uhurta, sada tonggotta. Anggo santorap on das ma pasu-pasu ni Tuhan ai. Adong garejanta. Jadi ai ma barita malas ni uhur hubanta, ase haganupan marsitopang-topangan ma hita, marsiamin-aminan. Ulang adong na mambaen lutu bege informasi, an hujon, an hujon, lang adong be sonai. Tapi mari saling patugahkon. Anggo adong na lang sosok, ipatugah. Anggo adong na lang pas, ipatudah. Anggo lang hubani PHMJ nasiam patugahkon, ase sapi hita ibagas dada. Percaya kita, haganupan boi dapotta holi ai. Jadi, sonai ma pasal barita on, i-update hanami do holi, panitia pembangunan holi pengadaan gereja update do tiap minggu. Sibotoh hita. Lang holi tiba-tiba mintor gejuluk. Mungkin anggo na bodari domma martonggo hanami pakon pandita ijai. Pandita Rica Siboro. I gedung ai domma martonggo hanami. Bahwa ai ma hape ijawab Tuhan tonggotta. Jadi malas uhurta, ase ulang be namin hita saling membicarakan hal negatif, nggak ada lagi itu. Tapi fokus kepada Tuhan. Sonai ma tene. Jadi tepuk tangan ma lobei hita bani pasal on. Ya, jadi salinari selamat hubanta haganupan, Bang Alan, Bang Kevin, anggo sidea na onom on, anggo marmusik ni on semangat ma. Doding aha pe ijalo hita holi boi ma sidea. Lang salah, anggo otik-otik salah biasa dai. Jadi tarima kasih ma ase hubani pendetata pe boi nasiam maju lobei ase marsalaman hita. Sungguh ku bangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh ku bangga Yesus, atas segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini ku persembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan